Tini kaisa kok sama nang mani kok kaise sini bubagra na ang kaisa kok hasine ang wai khorte wai dia ni ang sini bubagra na kaisa ong no message tai sini ti plamo thani jo to wadi hasona ang no kok sama songo tini belai ki bukha dukhu nangkha bubagra je sono je babe dokari mani belai ki bukha dukhu nangkha ni bagai video kaisa mas namka ni video ni bising pi ang sara pi ba sini wadi hasona kok sama songo je bubagra naidi sono kaisa musa to beli khainan sau ini bubagra sono bojaga tonse ruikha ini bosau narok bagoi ang tongo narok no ang duthagla narok no ang jekono musa to beli khainai bosau constitution solution geta tiplaren jekono musa rona tuili kintu sono ini bojaga tlang ruikha songkabu public buskalo srai social media ni singing ka abo ngai sono poila sau hangar strike khainani hangar strike hatai kotor saya nong ya khai kintu suntam no kharo bo ulta ajaga hangar strike ni bumungoi borok kubang ma klangi gathering khlai mugose botau khai sino phaloi likha chung aba hai ni saimang thangkai chung YTA blog mesin diploma thani je wale songnai chung thangla kam kintu bosono tam khlai phaloi likha nai di tau song social media ni simpi saimang kha abo chung saimangka je BJP rok bisingti bo saimangka BJP rok ta social media o viral khai tongje 5000 crore tai duijona minister khoroksa MP abono tuise bosono hangar strike mai bumu nangoi sono abo khai phalai riusi garo sung tamu no khandong nai di tharati pani chini ti prasar tabo yang full boya aga mantri samai koni ribaikha ingke tabung nai di chunga jara suno phalmak lai ari ba ingke chungpon ba go saya nong ya na hopung sabung khlai bon be cost of lai thangai sung tam khai de ma norok sini tiba mo thani wadis rok wan sunai angle tini ko man dia ang bai dong loi mo hai tom no ang sadak li ang loi ang sini mo has be ang tini sini ya tag lai sinai maharaj nung ibi du no bai tong thani tom seni ba go sung tabu Busang busung nono tay buddigla nung ni jes harap kana basari tonggi nung ni bai no kana basari di nung kana basari di MP phanong di chung nono tay buddigla chung nung sono belai khe dokari chung nono bisas khai tongmani tabe chung tay bisas khaiman dia maharaj chung tay bisas khaiman dia nung message nung dok hanggang kai chung sarati pani boro roma chung alno kokosaro naro busung haike ya kasiri chung ya ka thati ni sini liang ses ong liang mo song lai siri ong liang sang tinin siri sung belai khidu kunang kamu nung suno belai khidu kunang mani bagai sung hok nung mai kri khatiri ni semen ni sung yak kan su sogari kan nung suna ase keri phaloi risi nung BJP dia go sung belai khidu kunang nung suno phala ni saimang ga sung amte khengla kham nung suna ase ke phaloi rika kulike sung birman ma ke man to sini oh my god, kalau kau betul-betul lagi dia ben besar.